إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Terima kasih pada pengurusi majlis yang Ustazah hormati, Ketua Biro Muslimah Masjid Ibnu Abbas, yang lebih dikenali sebagai Kak Teh, ya, dan seluruh ahli jawatan kuasa Muslimah Masjid Ibnu Abbas, seterusnya para muslimah, ibu-ibu, kakak-kakak, adik-adik, anak-anak sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah makan ke belum muslimat? Dah, ke ada yang puasa Alhamdulillah. Ustazah dah makan dah, minum air ni lah. Ya, dan tadilah macam Kak Teh cakap, Ustazah tak berapa sihat. Kadang-kadang nak cakap tak berapa sihat tu pun rasa macam malas lah tuan-puan, ya. Tapi yalah, itulah hakikat dia, ya. Dan sikit sebanyak mungkin bahagian Ustazah lah, ya, dengan curahan nikmat yang terlalu banyak daripada Allah Azza wa Jalla. Tapi Allah menyeimbangkan, ya, nikmat-nikmat itu dengan sedikit ujian. Baik muslimat, kita tengok Quran, ya, ayat 18. Kita lihat surah As-Sajadah ayat yang ke-18 insya-Allah. Tapi sebelum tu kita lihat dulu ayat yang ke-16. Muslimat dah hafal ke belum ni? Ayat 1 sampai 15. Kalau tak silap ni kerja rumah Nangis-nangis juga kerja rumah, ingat. Ini kerja rumah kita ada 15 ayat yang Ustazah kata biarlah dalam hati kita itu muslimat tersimpan ayat-ayat Al-Quran. Ya, tak boleh 30 juzuk pun ambil lah. Banyak mana yang boleh supaya ia jadi kekuatan dalam hidup kita. Dan insya-Allah lagi sekali Ustazah peringatkan, ya, insya-Allah kita sama-sama usahakan 15 ayat surah As-Sajadah untuk kita hafal insya-Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Dalam ayat ini, dalam surah ini, Allah menyebut tentang golongan yang beriman dan kemudian Allah bezakan dengan orang-orang yang fasik. Supaya kita tidak keliru muslimat, tak keliru pun. Orang beriman itu jelas, orang-orang yang fasik itu jelas. Kurniaan Allah untuk orang yang beriman juga adalah jelas, dan balasan Allah untuk orang-orang yang fasik juga adalah jelas. Supaya kita nampak lurus jalan yang kita minta daripada Allah Azza wa Jalla. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Allah huraikan jalan-jalan yang lurus, jalan-jalan orang-orang yang beriman, jalan-jalan orang-orang yang bertakwa dengan huraian yang cukup banyak dalam Al-Quran, termasuklah dalam surah As-Sajadah. Dalam ayat yang ke-18 ada satu ayat tuan-puan seolah-olah satu soalan. Seolah-olah Allah tanya pada kita semua yang membaca Al-Quran. Apa Allah tanya?
Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Apakah sama orang-orang yang beriman dengan orang-orang yang fasik? Cuba tuan-puan jawab. Sama tak orang beriman dengan orang fasik? Sama tak? Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Allah berfirman, la yastawun. Tak sama. Orang beriman hatinya lain, orang beriman amalannya lain, orang beriman kepercayaannya lain, orang beriman rutin hariannya lain, orang beriman niatnya lain. Orang fasik sudah pasti lain. Orang fasik niatnya lain, caranya lain, amalannya lain, kesudahannya juga lain. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Tidak sama. Lalu Allah berfirman dalam ayat yang ke-19, Amalladzina amanu wa 'amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Adapun orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal saleh, falahum jannatul ma'wa, untuk mereka adalah syurga-syurga sebagai tempat kediaman mereka. Nuzulan bima kanu ya'malun, sebagai pahala balasan atas apa yang telah mereka kerjakan. Cuba tanya diri kita muslimat, kerja apa yang telah kita buat? Amalan apa yang telah kita buat untuk kita dapat nuzulam bima kanu ya'malun? Allah kata apa? Ini adalah balasan, ini adalah ganjaran, ini adalah kurniaan atas apa yang telah kamu buat. Jadi soalan untuk kita pagi ni tuan-puan, kita dah buat apa? Apa yang kita dah buat? Ketika Allah bagi nikmat, mungkin kita lupa diri. Apa yang kita dah buat? Ketika Allah bagi ujian, mungkin kita tak sabar. Apa yang kita dah buat? Ketika Allah bagi kita masa, kita isi dengan kelalaian. Apa yang kita dah buat? Ketika Allah bagi amanah, tidak kita sempurnakan. Apa yang kita dah buat? Ketika mana kita berjanji dengan Allah, mungkin kita khianat dengan janji tersebut. Apa yang kita dah buat? Jadi alangkah baiknya para sahabat sekalian kita bertanya, sebenarnya apa yang kita dah buat? Agak-agak apa yang kita dapat besok dekat akhirat atas apa yang telah kita buat? Sebab ayat yang menyebut nuzulam bima kanu ya'malun, sebagai balasan, sebagai kurniaan atas apa yang telah kamu lakukan. Itu sangat menuntut kita untuk berfikir, aku dah buat apa dalam hidup aku? Betul tak tuan-puan?